Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih nao ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tui hmư̆ tui sem lăng, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lu ră anai lĕ lu tơlơi wăt tơdu. Pap ñe met wa, anai hmâo tơlơi pơtŭk biă. Anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun lĕ ruă ruê, mơi hmâo tơlơi hning rơngot mơ̆n, yua dah hơget lĕ. Yua dah ta ƀuh lu mơnuih mă mơ̆ng thŭn 2001 tơl rơnŭk kâo anŭn kâo ƀuh thŭn 2001 đôč yơh. Kơ tơlơi hơdip kâo pô, kâo ƀuh tơlơi kơnap. Lĕ tơ̆ng hmư̆ tơlơi iâu mơthưr mơ̆ ơi khua Viêm Thôm kơ Ksor mơ̆ng čar rơngiao dih. Brơi ri kơ tơlơi thâo khăp kơ lŏn čar, krŭ lŏn čar ta pô. Yua anŭn hă anai lĕ đa kâo hmư̆ kơ rơnŭk ta anai lĕ đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul anai. Đa lĕ phrâo hmư̆ lĕ tơpul anai kơ djơ̆, tơpul dih djơ̆. Abih bang bruă ta djơ̆ sa đôč met wa. Mrô sa lĕ ta anăm pơkah tơdruă, anăm mưč ñik wa anai lui wa dih ôh. Ta mưč ƀing ñu lĕ, mưč kơ ƀing ñu ƀu ngă bruă anŭn, ta mưč yơh. Yua kơ ta mưč kơ ñu, yua dah đưm đă ră hlâo dŏ čư̆ čan, dŏ plơi pla, ană ƀuôn sang ta wai lăng ta ñu. Samơ̆ ñu nao pơ dih lĕ ñu ƀu ngă bruă ôh, kơnơ̆ng ñu thâo ƀlŏr, kơnơ̆ng thâo pơčut tơdruă. Pô anŭn ih khŏm mưč kơ ñu yơh. Yua kơ lĕ, ta mưč kơ ñu lĕ, ƀu djơ̆ ta mưč ta hil kiăng pơdjai kơ ñu ôh, ta ƀuah kơ ñu, kiăng thâo plih pran jua, kiăng thâo mă bruă sang, ană čô ñu pô, ană biă ñu pô, ră anai dŏ čang rơmang, kiăng hmâo tơlơi rơngai, met wa. Anŭn lu mơnuih lĕ, ih hiư̆m pă lĕ ƀing gih anai mưč mač ƀing tha. Tơlơi kơmơi hmâo mưč mač met wa khua mơduôn ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi mơi ruă ruê. Bruă hơget ñu ka ƀu ngă mơi kiăng ñu ngă, bruă hơget ñu ka ƀu nao mơi kiăng ñu nao. Yua hơget mă mơ̆ng ƀing ñu mơ̆n. Hmâo mơi. Tơpul phŭn kyâo, hmâo kha kah ñu hmâo phŭn. Hmâo phŭn kah ñu hmâo hla, hmâo hla kah ñu hmâo than anai yơh. Anŭn kơ tơlơi tŭm klôm ta ruă ruê lĕ, kiăng tlaih čun brơi ană čar kơmar ta. Brơi ta thâo abih bang bruă ta ƀu hmâo mưč kơ pô hlơi ôh. Đa lĕ dŏ kơ hmư̆ đa, đa lĕ tơpul pô dih, tơpul anai kơtŭ yua ta ngă, ta yap tơpul met wa. Tơlơi ta yap tơpul anai cộng sản ñu hŏk biă mă. Đa lĕ ƀuh mơi bruă mơi anai ƀu dưi pơdah ôh bruă mơi anai. Tơgơ̆n rơngai pơdah mă. Tơlơi anŭn hiam biă tơdah kơ hmư̆ pô hlơi pô ñu khăp ñu lĕ djă bruă kơ ană ƀuôn sang. Ñu lĕ ƀu hmâo pơdah ôh bruă kơ ñu ngă, tơlơi anŭn gih anăm nao ôh, tơlơi anŭn ñu sĭ ƀơ̆ng tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu anai lĕ kơ thâo Yuan iâu 100% ñu ngă kơ ană Yuan. Tơdah ih djă bruă ƀuôn sang, ih khŏm pơdah ruă ruê pơ ană ƀuôn sang yơh. Yua dah ană ƀuôn sang ră anai tơpul ih hmâo lĕ brơi. Ih sa čô amĭ čô ama kơ pơhmutu biă yơh met wa. Ih hmâo brơi ană biă ih rơpa asơi, ih kiăng huă asơi. Ih ƀu brơi asơi anŭn lĕ, brơi anai ih pơdŏp ih kơ. Pơ ană rơbiă ih rơpa mơ̆n ñu djai yơh. Bruă kơđi čar hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Anŭn tơm hiăp kơ mă ruê, ruă ruê lĕ mơi ƀu kiăng pơdah, mơi pơdŏp hĭ mơi dih. Bruă mơi, rơngai mơi pơdah mơi wăt. Tơlơi anŭn mơi ƀu kiăng hmư̆ ôh. Yua hơget lĕ. Ñu lĕ dah arăng mơi pơdah lĕ kơ arăng pơdjai ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ yua ta pơdah anŭn ôh ană arăng kơnuk kơna đảng cộng sản ñu pơdjai. Ñu pơdjai ta hlâo hlâo kơ anŭn laih met wa ah. Ih ƀuh ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai. Arăng mă Y Quynh Ƀuôn Dap kơ ƀuh yơh. Anai yua kơ pơhiăp anŭn arăng mă gŏp kơ anŭn Y Quynh anŭn ƀuh yơh. Hiư̆m pă. Tui Y Quynh anŭn phrâo anai đôč, pơ ayŏng adơi ƀuôn sang mă thŭn met wa khua mơduôn djai mơ̆ng đưm dih hiư̆m pă. Yua ñu hiăp mă. Anŭn ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ană čar kơmar. Brơi tơ ih pơmĭn pơñen lăng pơklă. Tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp mưč kơ abih bang, ƀuah kơ abih bang ôh. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀing mă kơnuă Yuan ƀing ƀu thâo hluh ôh. Kŏ dlô ñu măl đơi. Ơi Adai bia anai ñu pơmĭn dih lĕ, ñu kiăng Ơi Adai kiăng ñu mă bruă, kiăng ñu mơnơi, kiăng dŏ hĭ, kiăng thâo hluh. Samơ̆ ñu ƀu kơ̆t mơnơi, ƀu dŏ ôh, kơ̆t kơ̆t tơ anŭn yơh. Đa ñu lĕ ƀuh yơh, mơi yua mơi ngă hiam Ơi Adai bia mơi pơmĭn anai, bia kơ đa ñu lĕ ƀuh yơh. Yua ƀing gih ƀu hiam Ơi Adai brơi gih dŏ lŏn čar Việt Nam đa rơmă krư̆. Samơ̆ ta ƀu dưi thâo ôh, yua dah hơdră lĕ Ơi Adai ñu hmâo chương trình ñu laih. Tơ kâo pô, tơdah kâo dŏ pơ plơi, kâo ƀu thâo hiăp tơ anai ôh. Kâo ƀu thâo khăn hiăp bưp met wa ayŏng anai tơ dih lĕ mơ̆n. Anŭn mơi dŏ čar Thái anai lu tơpul djuai ania met wa. Pơlông hmâo mơ̆n, Bahnar hmâo mơ̆n, Kơho hmâo, Stiêng hmâo mơ̆n, Êđê hmâo mơ̆n, Jrai. Lu mơnuih mơi dŏ pơ anai, lu tơpul mơi ƀuh. Yua hơget lĕ anŭn hơdră Ơi Adai sa đôč biă kiăng pơm tơm tơm ta. Laih dơ̆ng, pơ ta dŏ pơtač. Ta dŏ pơtač kơ tơngă. Ñu kiăng ta mơdah bruă ta hmâo ngă. Bruă hơget ta ka ƀu ngă ôh ta dŏ ƀuôn dih. Laih dơ̆ng ta ngă bruă lĕ, ta anăm yua ôh tơlơi thâo, tơlơi kơtang, tơlơi pơmĭn ta pô. Ta yua wĕ hăng tơlơi luă gŭ, tơlơi pơmĭn pơhiăp Ơi Adai. Yua đưm đă ră hlâo dih. Ih ƀuh, ta ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih anŭn ka ƀu thâo krăn Ơi Adai dih ôh. Yua hăng pă ta nao, nao pơ čư̆ anŭn ta djă thŏng, djă pŏk, djă phao. Ta hơget ƀuh dram gơnam ta kơkuh. Samơ̆ rơnŭk ta anai Ơi Adai ñu brơi ta hăng tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo yua tơlơi đaŏ anai. Brơi mơtlaih ta pô, djru kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Brơi luă gŭ dăng ta pô. Tui kâo ƀuh mục sư Thái mơ̆ng anai, ayŏng adơi mơ̆ng anai jơnum anai hiư̆m pă, mục sư Thái. Ñu thâo ñu lĕ ană ƀôn sang Dêga ta tơlơi kơnap tap ñu lĕ. Mơi rơngot mă, mơi hia ñu lĕ. Tăp năng pioh mông brơi iâu lĕ brơi ană ƀôn sang, ih hia brơi ană ƀôn sang Dêga ta. Tơlơi ñu iâu lĕ ñu lĕ ƀing gih tơdah ƀing ih kiăng ñu lĕ. Ƀing ih mă bĕ hla kơ tơ ih, lĕ mă bĕ hla kăk tơ ih. Ih mă tơngan bĭt bĕ ih iâu lĕ, Ơi Adai či lĕ kơ lĕ yơh, abih bang bruă hơget gih rơkâo. Ih ƀuh yơh. Pơ mơnuih arăng ta arăng thâo bĕ kơ ta, pơ ta pô hiư̆m pă lĕ ta phŭn lĕ ta ƀu thâo thâo ôh mĕt wa. Anŭn kơ mơi dŏ ƀuh ră anai mơi ruă ruê kiăng pơplih ƀiă pơanăn sui mĕt wa khua mơduôn. Bruă hơget lĕ ƀu hiam klă ôh mơ̆ng anai pơtlon dih ta lui hĭ gơ̆, bruă hơget kiăng nao phrâo pơ anăp ta kơmpŭ kơ mĕt wa khua mơduôn hăng tơlơi nao pơlir nao pơgŭ bruă. Anŭn mơi čang, tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn čar Dêga. Anŭn tơlơi rơngai anai lĕ ƀu djơ̆ rơngai kơnơ̆ng kơ mơnuih ôh, rơngai buăt abih bang arăng ruač hlô mơnơ̆ng kyâo pơtâo čư̆ čan ta, rơngai abih yơh. Hơnai ih ƀuh Yuan dŏ hơnai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu kơnơ̆ng ñu mă kyâo ta, ñu mă čuah ta, ñu sĭ, mă meh ta, mă pơsơi, mă ƀu abih yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ñu nao lĕ nao djru, ñu nao xây dựng wai lŏn čar tơpơngư ta ôh, hmâo ôh. Ñu nao pơrai. Ñu ngă lan, ñu kiăng nao pơdŭ dram gơnam mơ̆ng lŏn čar tơpơngư ta pia nao sĭ pơ Hà Nội, pơ Trung Quốc ñu dih. Ñu pia ană ƀôn sang ta hơget kiăng nao gŏ lŏn ta, plơi pla ta pơrai pơdjai ană ƀôn sang kiăng djŏp tăt mơnuih ta Dêga ta pô. Ih lăng yơh ană ƀôn sang huĭ mă ruă ruê ƀu djơ̆ ană ƀôn lan ta hơnai. Tơlơi Jrai ta čih kơ thâo lăm mơ̆. Tăp năng đŏk tơlơi Jrai kơ thâo lĕ, yua hơget lĕ. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ đôč thâo đŏk pơhiăp tơlơi Jrai hơnai. Tăp năng adoh, adoh tơlơi Yuan sel đôč yơh lu ră anai. Tơlơi Jrai ƀiă hmâo tơlơi pô tơlơi thâo adoh ôh. Anŭn kơ yua hlơi ngă anŭn, hơdră Yuan ñu ngă anŭn mĕt wa. Ñu lĕ gih hrăm hơget tơlơi gih, tơlơi mơi anai anai, phòng thủ thế giới đang chấp nhận. Tơlơi gih hlơi nao yua ƀing ih. Tơm či kâo pơhiăp tơlơi pơhing anai mơsĕ mơ̆ Yuan lĕ mơ̆, kâo hmâo gơyut Yuan lu mĕt wa. Yua hơget lĕ gơyut Yuan lu lĕ kâo thâo ñu, ñu thâo kơ mơi dŏ sơkrư̆ mbĭt. Ñu lĕ, ih kiăng ngă truyền thông lĕ ñu lĕ. Một phần djơ̆ mơ̆ ñu lĕ, samơ̆ djơ̆ lĕ djơ̆ tơlơi ñu. Samơ̆ djơ̆ kâo anŭn kâo ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Ñu lĕ anŭn ih kiăng ngă truyền thông hmâo prăk lĕ ñu lĕ anŭn ih hiăp tơlơi Yuan kah, lu arăng like, lu arăng thích. Pơ ih hiăp kơnơ̆ng tơlơi người, tơlơi Jrai ih yơh, Đê ih yơh, Bahnar ih. Bahnar ƀu thâo lĕ anai, ƀu yơh Jrai ih hăng Đê đôč ñu thâo hlô ƀiă tơlơi ih hiăp. Ñu lĕ hmâo prăk ôh ñu lĕ. Ñu lĕ. Lĕ arăng kăn thâo lĕ tơlơi ih hiăp. Anŭn. Anŭn hiư̆m pă kâo lĕ anai, bơni ih lu, bruă kâo ngă lĕ anŭn. Ƀu djơ̆ kâo prăk ôh. Prăk kâo kiăng, prăk ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh. Samơ̆ tơlơi phiăn kâo pô kâo ƀu dưi lui ôh. Yua kơ tơlơi pơhiăp kâo anai lĕ jing tơlơi pơhiăp Jrai. Kiăng mơnuih Jrai, jing Jrai Đê Bahnar mơi thâo. Ñu yua truyền thống mơi, anŭn phong tục tập quán mơi, tơlơi pơhiăp mơi, mơi khŏm hiăp yơh. Yua anŭn mơi dŏ djă. Nanao, nanao. Hă anai kâo thâo ƀu hmâo prăk ôh anai. Samơ̆ dŏ djă lui tơlơi pơhiăp kơ mơi anai lĕ brơi thâo abih bang. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi ƀu dưi kiăng ƀu dưi wơr ôh kơ tơlơi Jrai. Ƀôdah hiăp tơlơi Đê mơi ƀu dưi wơr ôh tơlơi Đê. Yua anŭn. Ñu lĕ anŭn tơlơi hluai ih yơh, ta mơi lĕ brơi ih anŭn kiăng thâo pơhiăp ƀơ̆ng prăk anŭn ih hiăp tơlơi Yuan gơ̆. Ñu yua phổ thông, anŭn kơ prăk lu ñu lĕ. Arăng lăng, arăng like, arăng thích mă ai tăm yơh ñu lĕ. Anŭn kâo lĕ bơni lu, kâo ƀu hmâo yua kơ tơlơi anŭn ôh. Mơi yua kơ truyền thông mơi sa dua dong lĕ kâo mlĕ hĭn kâo hmâo sang hră mơar ôh. Sa tơlơi hiăp Yuan kăn djăp lĕ mơ̆, ƀu thâo lĕ mơ̆. Kâo thâo arăng hmư̆, arăng hiăp, sa kâo hiăp ƀu djăp ôh. Ñu tơlơi hluai ih yơh. Anŭn tơlơi yơh tơlơi anŭn lĕ lu tơlơi mơi hmâo bruă wê mĕt wa. Hmâo mơ̆n anŭn lĕ hại, hmâo mơ̆n anŭn lợi. Anŭn lợi kơ tơdah ih thâo yua. Tŭ yua kơ ih pô yơh. Anŭn mơi ră ruai plơi ñu mơi ră ruai mơi dŏ mơ̆ng čar Thái anai lu thâo đa rua ngă anai đa ruai. Đa arăng hmâo prăk, arăng người có tiền, người có tiếng. Tui mơi kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč hmâo prăk ôh. Bơ ƀing mơnuih kơ thâo mă bruă hiăp hăng tơlơi Yuan anai dih lĕ ră ruai ngă TikTok, ngă anai dih kơ hmâo prăk lĕ. Ñu lĕ hmâo prăk ih ñu. Ñu yua có tiền, anai yơh. Tui mơi lĕ mơnuih truyền thông, tơlơi phiăn Đêga ta pô lĕ, ƀu hmâo prăk ôh, jing có tiếng đôč jing. Anŭn tơlơi mơi ră ruai anŭn lĕ anŭn mơi kiăng tŭm klum mĕt wa, ană tring plơi pla ta lĕ brơi ta thâo phiăn, kơ tơlơi phiăn hơdrăp ta pô, lĕ kơnuih ta pô, abih bang bruă kơ ta ngă. Ră anai ta ka hmâo tơlơi mơak ôh, ka ƀu hmâo tŭ yua ôh. Tung pham ta pơkŏn, anŭn tơlơi phiăn ta anai ta ƀu thâo lui ôh. Truyền thông ta anai, tơlơi bruă mă ta anai, kơdrăp sum ao čut ta anai. Leh dơ̆ng hơdră kơ tơlơi phiăn ană Đêga ta anai. Ta khŏm hmâo kơ lĕ abih anŭn kah. Anŭn ta hmâo lŏn čar. Pơ tơdah ta ƀu hmâo ta kiăng mă sa tơ Yuan ta lĕ arăng yơh. Ñit sum ao kơdŏp čŭt anai. Čŭt sum ao đe mơ̆n, tuai ta mơ̆n, anŭn tơlơi phiăn tơ Jrai ta. Pơ Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu sum ao ñu pha mơ̆n, Mi hiư̆m pă, sum ao ñu pha mơ̆n, kơ kơdrăp kơ ñu, ñu iâu truyền phong tục tập quán ñu anŭn đưm đă hlâo dih. Anŭn mĕt wa ah, anŭn mơi tơlaih čun anŭn bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mĕt wa khua mơduôn rơkâo ih čang rơmang kơ tơlơi hơdră, mă bruă ană čar kơmar ta, ră anai dŏ tơguan grăp hrơi mông. Mĕt wa khua mơduôn ta ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, dŏ pơ anăp dih, dŏ djru, dŏ kwưh kâo iâu laĭ brơi. Laih dơ̆ng anŭn kwưh brơi ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih anŭn kiăng rơkâo ƀơi tòa án La Hay quốc tế, mă bruă tơlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta či kơkuh phŭn pơlŏm anăp anai mĕt wa. Amăng thŭn anai, rai čơmă.